Nou bilten nouvel pour sa Zedi le 18 Zilyet. Bonswar. Nou konmans avek gran tit. Bon konmansman pour lekip Sesel kot 10yenm Zwe de Zil ki pe fer Moris. Dan premye match foutbol ant Sesel e Moris, skor ti 1 lo 1. Lapolis in konfirmen ki napa okenn lekor ki'n ganny ranmase parey serten rapor ki'n annan lo rezo sosyal. Konsey Minis in konsider bann progranm e servis ki bann minister in prezante pour ganny finansman dan bidze pour li kapab prioritiz bann depans. Prezidan Faure ek Prenses Zenani Mandela Dlamini i devwal en stati defen Nelson Mandela dan Peace Park. E Lorganizasyon Mondyal pour Lasante i deklar lepidemi Ebola dan Repiblik Demokratik Kongo konman en irzans enternasyonal. Nou al lo bann detay aprezan. En bon konmansman pour lekip foutbol Sesel ki'n zwe son premye match ozordi apremidi. Sa match ti dezyenm match foutbol ki'n annan Moris dan kad manifestasyon sportif 10yenm Zwe de Zil Losean Endyen. E sa match ant Sesel ek Moris ti zwe dan stad George V, Curepipe. Apre souflet final, match ti fini lo egalite 1 partou. Premye gol ti mete par zwer Morisyen Kashne Nazima dan 2yenm minit premye lanmwatye, e gol pour lekip Sesel ti mete par Colin Bibi dan 67yenm minit. Pli boner, lekip Reyonyen ti rankontre lekip sorti Zil Maldiv, kot skor ti fini 4-0 an faver bann Reyonyen. Sesel pou zwe son dezyenm match foutbol kan i pou rankontre Madagaskar, e sa pou zwe Sanmdi 5 er. Sa match pou pas an direk lo SBC 3. E sa match foutbol Sesel pe repase la an se moman lo SBC 3. Prosen match lekip Sesel pou Sanmdi, parey nou'n dir, e pou zwe avek Madagaskar. Plis detay lo sa match Sesel Moris pou pase zis apre 9 er dan magazin Zwe de Zil SBC. E zis apre nouvel 8 er edmi, SBC pou pas magazin R3 ki pou an direk apartir Moris. SBC pou pas seremoni louvertir ofisyel sa 10yenm Zwe de Zil an direk demen apartir 5 er apremidi lo SBC 1 e Radio Sesel. SBC pou repran son bann progranm lo Zwe de Zil lo SBC 3 apartir 9 er bomaten demen. SBC pe osi demann bann telespektater ki pa pe resevwar SBC 3 lo set-top box pour rescan zot set-top box e pour swiv lenstriksyon lo channel promo dan ka kot zot pa pe kapab scan zot set-top box. E osi Moris i annan Lasanble Zeneral bann sef egzekitif sorti dan bann pei manm R3, ki Lasosyasyon Radyo ek Televizyon bann Zil Losean Endyen, ki pe fer an liny avek Zwe de Zil. Sef egzekitif SBC, Berard Dupre, in osi asiste sa rankont. Dan sa rankont ki'n fer ozordi kot stasyon televizyon Moris, MBC, bann sef egzekitif in diskit plizyer size. Parmi i vizit ki Lepap François pou fer Moris ek Madagaskar an Septanm. Sa i en levennman ki bann pei manm R3 pe konsidere pour kouver. Mon byen kontan pour dir, Jerry, ki i tre fasil lafason ki mannyer sa size in fini ganny diskite e aranze. Lepap li pe vin Moris le 8 Septanm, sorti Madagaskar. E pour sa lanmes e sa levennman Moris, tou bann manm R3 pou ganny sa pour nanryen. Mauritius Broadcasting Corporation avek Réunion Première pe travay lo sa prodiksyon, e tou manm R3 pou ganny li pour nanryen. Se mon byen kontan pour dir, pour vizit Lepap Moris, nou pou ganny sa difize lo televizyon Sesel par sa korperasyon ki nou annan par R3. Madagaskar, li osi, ler i pou laba, Lepap i pou fer en lanmes ki ekspekte annan plis 1 milyon dimoun. Pour sa, nou pe sey fer fason pour travay avek nou bann kolaborater malgas ki malerezman pa la ozordi, pour nou kapab osi sey ganny sa lanmes pas par nou kolaborasyon dan R3 pour vin pour Sesel, pour Moris e pour La Réunion e lezot pei, Komor, Mayotte, et cetera. So, sa i en bon nouvel. Nou pou ganny sa lames e vizit Lepap Moris lo lasenn televizyon Sesel, par sa kolaborasyon ki nou annan avek R3. Lapolis pe demann dimoun pour vin pli responsab letan zot pe poste keksoz lo medya sosyal. Sa i apre ki lapolis in resevwar plizyer kout telefonn depi bomaten, kot dimoun pe demande si i vreman annan lekor ki'n ganny ranmase. Lapolis in konfirm avek SBC ki ti napa okenn lekor ki'n ganny ranmase pour lemoman. Sef Sirentandan Francis Songwa i dir ki sa i apre ki zot in deplway zofisye dan serten landrwa kot dimoun in dir sa bann lekor ti ete, me nanryen pa'n ganny vwar. Par egzanp, kot Box to Box, nou bann zofisye in canvas bann area antye lo ex playground, nou al ziska kot Fishtail, Lasose. Nou'n menm al lopital, mortuary, pour sertifye. Non, nou napa tel ka ki'n ganny raporte avek lapolis e nou pa'n vwar okenn lekor. Me selman, nou bann zofisye ki lo semen pe travay, dimoun pe koz ek zot, menm i annan serten bann non ki zot in mansyonnen, posib sa, posib sa, e nou'n fer leneseser ki nou'n kontakte sa bann dimoun ouswa fanmir pour sertifye si sa bann dimoun i la vivan, e lendikasyon i wi, sa bann dimoun i la. E kekfwa lo kote lapolis, ki mesaz zot oule fer pase pour bann dimoun ki pe call ouswa bann dimoun kekfwa ki pe poste sa bann lenformasyon lo social media? I sa bann fason ki dimoun deor, sivilyen sirtou, i vin enkyet. Letan i annan bann rapor koumsa ki pa konfirme ouswa ki pa korek. Alors, petet lapel pour bann dimoun en pti pe pli responsab dan bann keksoz ki zot poste ouswa ki zot dir, ki petet i pou anmenn en pe lenkyetid lo dimoun, vi ki avek bann sirkonstans ki pe arive resaman. Alor, nou lapel se pour bann dimoun en pti pe pridan dan bann keksoz ki zot poste. Biro ki lit kont drog, ANB, pe demann Marco Yannick Kilendo Kastner, ki annan 28 an, ki orizinalman i sorti Pointe Larue, me ki son ladres pli resan i met li Makabe, pour raport kot son biro Bois de Rose oubyen nenport kordgard lo Mahé, Praslin ou La Digue, an koneksyon avek en lanket ki ANB pe fer. Lapolis pe osi demann okenn dimoun ki konnen kot Marco Kilendo Kastner i ete pour enform lapolis lo nimero telefonn 4 28 80 00. Konsey Minis in konsider stratezi depans bann minister ki pou annan dan bidze nasyonal pandan sa prosen 3 an pour li kapab determinen kote i pou priyoritiz son bann depans. Departman Finans ti prezant sa avek bann minis dan en rankont ki ti fer yer, prezide par Prezidan Danny Faure. Sa i pou permet Konsey Minis ganny en apersi lo ki bann progranm ki bann minister in prepare e anvi enplimante pour 2020. Tou le milye lannen depi 2014, avan ki gouvernman i prezant bidze nasyonal lafen lannen, bann diferan minister, tel parey Minister Lasante, i prezant avek Departman Finans bann diferan progranm ki anvi enplimante e finanse. Sa i form parti sa ki apel Program Performance Based Budgeting, ki asire ki bidze minister oubyen en lorganizasyon i ganny servi dapre sa ki in bidzete. Dan rankont Konsey Minis, Departman Finans ti prezant son bann stratezi depans pour mwayen term pour 2020 a 2022, e kot i pe met plis lanfaz pour lannen prosenn. Plizoumwen bann stratezi bann minister pour bidze 2020 ki zot in konmans prepare, ki zot anvi fer lannen prosenn, zot bann diferan progranm ki zot anvi delivre. E sa in donn kabinet en apersi, basically, ki annan pour fund e pour pran en desizyon lo bann priyorite ki pou gid nou, Departman Finans, kwa ki nou pou donn priyorite dan bidze 2020. An out, gouvernman pou fer en dezyenm revi bann progranm ki bann minister pou prezante pour ganny finanse dan bidze dapre gidans ki Minister Finans in donn zot. Sa i pou permet gouvernman repey son det e fer son depans vin pli soutenab, kot i anvi fer en lekonomi 2.5% lo reveni total ki i ranmase. Sa se pou osi fer sir ki nivo det pei i pa desot 50% lakantite reveni total ki Sesel i fer an term son bann servis e prodwi. Ou bezwen save. Ou bezwen save pour kapab repey ou det. Sa vedir ou pa kapab depans tou. Alor, nou vwar avan nou ti pe achieve bann target 3%. Me nou'n redwir li over the next past 2 years actually, nou'n redwir li pour vin 3, pour vin 2. Akoz avan sa nou target 50% ti pour 2018. Me nou'n extend sa pour 2021 e nou'n redwir nou surplus from 3% pour 2.5%, pour donn nou en pe lespas pour egzekit en pe progranm ki gouvernman in war ti enportan. Plizoumwen bann depans pour target bann sekter sosyal, ki nou apel lakaz, lasante, ledikasyon, welfare, ki nou'n war i enportan pour donnen. So, sa 2.5% i pou allow nou pour anmas ase reveni, depans ki nou apel soutenab, pour nou kapab repey nou det. Prezidan Faure avek Prenses Zenani Mandela Dlamini in devwal stati defen Prezidan Nelson Mandela dan Peace Park anvil bomaten. Sa levennman i koensid avek Lazournen Enternasyonal Nelson Mandela, ki osi zour ki i ti ne, e sa ti an 1918. Nelson Mandela in ganny respe lemonn antye pour son lalit kont apartheid e son bann valer pour lazistis, lape ek legalite. Osi prezan kot seremoni ti Vis Prezidan Vincent Meriton, Prezidan Lakour Dapel, Lider Lopozisyon, dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, plizyer minis e o zofisye dan plizyer lenstans gouvernman. Plizyer envite ti asiste seremoni devwal stati defen Prezidan Nelson Mandela bomaten. Stati ti devwale par Prezidan Faure ek enn fiy Nelson Mandela, Prenses Zenani Mandela Dlamini, ki isi Sesel spesyalman pour sa lokazyon. Prenses Mandela Dlamini ti marye avek en prens Swaziland. Ler i ti pran laparol, i ti tras en pe lavi son papa e sakrifis ki'n fer dan son lalit kont apartheid. He gave everything to this battle, his time, his energy, his heart, and his soul, to make sure that white minority rule was ended and that black people could live as equal citizens in the land of their birth. My father sacrificed his career as a successful lawyer, and he sacrificed his family. My mother, Winnie Madikizela Mandela, as a young woman of 26 years old, when he was arrested on the 5th of August in 1962. Vis Prezidan Vincent Meriton ti fer en omaz lo non gouvernman Sesel, i ti dir ki valer ki Nelson Mandela in promouvwar in enspir bann dirizan Sesel. As an African nation, we too have gone through periods of racial inequality and have struggled to attain equal rights for all our citizens. I believe our past leaders were also inspired by Mandela and persevered in their quest for a Seychelles not divided in its racial and ethnic differences, but rather to be a nation unified in diversity. Stati Nelson Mandela in fer par Jean Dool, menm lakonpannyen Sidafriken ki ti skilpte stati defen Prezidan James Mancham. I an bronz e mezir 3 met oter e in finanse par Eden Island pour en sonm 1.5 milyon roupi. Pour anim sa seremoni ti Mahe Chamber Choir. Sekreter Prensipal pour Kiltir, Cecil Kalebi, in dir ki stati Mandela i reprezant son bann valer ki'n partaze avek lemonn, lape, lazistis e egalite. E nou'n war bokou nou bann artis osi ganny enspire par en figir koumsa. E alors, nou'n vwar si Nelson Mandela i en figir ki nou kapab met dan nou Peace Park. E i osi, i reprezant sa lanmitye ant Sesel ek Sidafrik ki mon krwar zot in tande la nou pe selebre nou Silver Jubilee. An 2004, Nelson Mandela ti etabli trwa fondasyon saritab, enn parmi i Mandela Rhodes Foundation ki viz devlopman ekselans bann zenn. Shina Thelma i en zenn Seselwa ki'n benefisye avek labours sa fondasyon ki dirize par Sean Johnson. We are expecting many more applications from talented young Seychellois. As long as they have a good degree, either from here in Seychelles or anywhere around the world, they are eligible for the Mandela Rhodes Scholarship. Bann manm Komisyon Korperasyon Konzwent Sesel Sidafrik in rankontre kot Minister Zafer Etranzer, zot in repas lo bann pwen ki ti aborde pandan dernyen rankont ki ti fer Pretoria, Sidafrik. Okour zot rankont yer, zot in evalye progre ki'n annan dan domenn korperasyon ant le de pei. Zot in osi revwar bann defi ki ankor egziste dan sa domenn e diskit lo zefor ki devret fer pour sirmont sa bann defi. Sa miting i osi vin apre ki Sesel ek Sid Afrik ti mark 25 an laniverser depi ki zot in etabli relasyon diplomatik. En letid ki pou evalye servis por Sesel e lezot por dan Losean Endyen an relasyon avek bann bato krwazyer i ekspekte konmanse byento. Sa letid pe finanse par Linyon Eropeen e Lazans Devlopman Franse a en kou 320 000 ero. Sa se en konsiltan Morisyen ki pou fer sa letid okour 6 mwan pandan sezon bato krwazyer lo tou bann zil Il Vanille Losean Endyen. Lagreman pour konmans sa proze ti sinyen par Prezidan Lasosyasyon Por Losean Endyen, Ramalingum Maistry, e konsiltan sa proze, Arnaud Teycheney, dan prezans Minis Didier Doglé konman Prezidan Zil Vanille. E Sef Egzekitif Lotorite Por Sesel, Ronnie Brutus, in dir ki en tel letid pou benefisye tou por dan Losean Endyen, kot zot a konn zot lafors ek febles pour amelyore. Sa study i focus for lo portyer, bann servis portyer ki nou pe ofer dan larezyon, e pour fer sir ki nivo servis portyer i lo menm standar pour tou bann zil. E pour nou benefisye plis avek servis ki nou donn tou sa bann krwazyer ki frekant tou sa bann zil, i enportan ki nou armoniz nou zefor dan lenfrastriktir ki nou ofer sa bann bato krwazyer, servis ki nou donnen. E sa letid li, son lenportans ozordi, i ki i pou gete tou bann lezot por dan larezyon, ki servis zot donnen, e sa i enkli Sesel. E fer sir ki sa bann servis i lo menm nivo, ki ler en bato i Moris, ler i vin Sesel, menm servis ki pe ekspekte sa nivo, setadir i lo sa lekspektasyon ki pe gannyen partou. An se moman, bokou latansyon pe ganny mete dan devlopman lekonomi ble dan en fason soutenab. Liniversite Sesel osi pe ede promouvwar sa konsep. In servi enn son laboratwar pour egzibit bann koray ki'n ranmase dan ekspedisyon Nekton ki ti fer boner sa lannen. Sa legzibisyon koray i an kolaborasyon ant Minister Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima, Liniversite Sesel, Lenstiti Lekonomi Ble, Island Conservation Society e Fon Global Lanvironnman Nasyon Ini. An Avril sa lannen, ti annan en ekspedisyon ki ti fer dan rezyon zil Astove, Aldabra, Farquhar e Zil Amirant. Pandan sa ekspedisyon, plizyer koray ki viv dan bann landrwa tre fon anba lanmer ti ganny ranmase. I annan anviron 100 sa bann koray. Zot in ganny mete dan en laboratwar kot Liniversite Sesel. En keksoz ki nou ti agree, se ki bann lesantiyon, a tou pwen, i pou bezwen reste pour Sesel. Whether i baze isi, ouswa i baze dan en lot lenstiti ki nou pou partner avek, me selman an prensip, i reste propriyete Sesel. Sa bann koray a kapab ganny servi pour fer resers e osi dan progranm letid lasyans lanvironnman Liniversite Sesel, sirtou dan laspe lanvironnman marin. E bann lannen ki pou vini, e bann etidyan ki la deza, zot kapab konmans fer bann resers lo la, e fer sa koneksyon avek bann zil elwanye. And the purpose is to really create a catalogue of coral fragments to help identification for education and awareness purposes, and also to support research. And so the facility will be at the university to help the students and the community also. So not just students, not just lecturers and researchers, but also for the community. And then we also had a coral workshop earlier this year in February, where we hosted training for some local organizations, and we collected samples as part of that. And so we have other fragments also in the facility, and so we're building the stock up bit by bit. Kot sa aktivite pour devwal sa koleksyon koray, ti osi annan prezantasyon fer par plizyer syantis. Pilye lekonomi ki touris e avek lapes, toulede i depan bokou lo lanmer e sirtou lo koray. Mazorite touris ki vin isi, vin pour vin fer snorkeling, pour vin plonze. E an plis, i servi konman en baryer pour bann landrwa lakot, spesyalman parey bann zil, leta zil parey Sesel. So i vin en baryer kot i anpes bann gro laroul arive, i redwir lerozyon ki nou annan lo lakot. E osi, i parey, i landrwa dan anba lanmer kot i annan en gran, gran, gran diversite, pa zis pwason, bann lezot lespes osi. So, i vreman valuable pour peser, par egzanp, par kantite pwason ki annan lo resif. Manm piblik ki enterese pour konn plis lo sa bann koray, zot kapab pas kot Liniversite Sesel, kot zot ava kapab vwar sa bann koray. E avek sa, nou ariv ver lafen sa bilten. Avan terminen, nou repas lo bann gran tit. In annan en bon konmansman pour lekip Sesel kot 10yenm Zwe de Zil ki pe fer Moris. Dan sa premye match foutbol, Sesel ek Moris ti skor 1 lo 1. Lapolis in konfirmen ki napa okenn lekor ki'n ganny ranmase parey serten rapor ki'n annan lo rezo sosyal. Konsey Minis i konsider bann progranm e servis ki bann minister in prezante pour ganny finansman dan bidze pour li kapab priyoritiz bann depans. Prezidan Faure ek Prenses Zenani Mandela Dlamini devwal en stati defen Nelson Mandela dan Peace Park. E Lorganizasyon Mondyal pour Lasante i deklar lepidemi Ebola dan Repiblik Demokratik Kongo konman en irzans enternasyonal. En rapel ki zis apre nouvel ver 8h30, SBC pou pas magazin Artois ki pou an direk apartir Moris, e apre pou annan magazin Zwe de Zil SBC. Mersi pour ou ki'n swiv sa bilten e bonswar.